Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws uas thoob qab ntuj huv tib si. Rov qab los ntsib kuv Koob Meej kuj yog yuav coj sawv daws mus saib teb kev lom zem nyob rau hnub tim 31 lub 10 hli 2023 ntawm no. Uas peb cov kwv tij nyob teb chaws Amelikas lawv kuj ua ib lub rooj txhawb siab xws li yog rooj Halloween, hnub Halloween uas yog dab hnub ntawd. Peb cov kwv tij Hmoob lawv kuj hnav tej tsoos tsho xws li tsoos tsho Hmoob, tsoos tsho txawv teb chaws, pleev ntsej muag ua li tej dab li ntawd. Ces yog ntawd peb kuv coj peb sawv daws los saib qhov no kom tag tso peb mam sib tham me ntsis tom qab. Ces sawv daws los npaj siab saib tau no tam sim no. Peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws yom, nyob rau tiam 21 ntawm no peb cov Hmoob mus nrog lwm haiv neeg nyob, peb cov Hmoob cia li mus ua li lwm haiv neeg lawm. Qhov tseeb tiag peb cov haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob uas ntshai dab tshaj plaws li os. Peb haiv Hmoob yog ib haiv Hmoob uas muaj txoj kev cai uas ntshai dab, xws li yog thaum muaj mob muaj nkeeg tuaj mas mus hu txiv neeb txiv plig tuaj ua neeb saib, mas tim tias dab niam muab ntsuj, dab niam muab plig, niam poob plig li ub li no, dab hem ntshai li ub li no, ua rau muaj mob muaj nkeeg. Hu txiv neeb txiv yaig tuaj ua neeb tau tua tsiaj tua txhuv, tua qaib tua npua tua nyuj tua twm, fiv yeem pauj yeem, siv nyuj siv twm los tua theej yus lub txhoj, es muab cov tsiaj coj mus theej yus lub txhoj rau ntawm dab es kom dab tso rov qab los. Tab sis nim no tiam 21 ntawm no, txog dab hnub mas sawv daws tseem tawm mus txhawb nqa dab, mus ua kev lom zem nrog dab, txhawb nqa dab. Ua ho, qhov no mas yog ib qho uas txawv kawg kiag yom. Tab sis yog thaum peb muaj mob muaj nkeeg tuaj es txiv neeb ua neeb ua yaig kho peb es lawv kom peb caiv vim muaj dab no mas peb ntshai kawg. Peb nyob hauv tsev xwb twb tsis pub tawm nraum zoov mus tso zis tso quav zoo peb cov nyob sab ntuj qub qab, mas tawm mus tso zis tso quav mas tseem ntshai qees yom. Tab sis saib ntawm no saib mas, tseem muaj dab Suav ne, muaj dab Amelikas ne, muaj tus thawj txiv plig tua dab ne, ua ho, muaj dab Amelikas ne, saib dab Amelikas ne nqa taus tib si, tseem muaj dab Thaib ne, muaj dab Suav ne, dab Thaib nyob tod thiab, muaj cov dab tuag ne, lam tsis tsho dawb los ntshav ntawd thiab ne, tseem muaj dab Hmoob thiab ne, muaj ntau yam dab kawg nkaus li. Nej saib mas muaj ntau yam dab tshaj plaws li na. Yog ib qho kev lom zem ntawm peb tib neeg peb tsis txwv tab sis mas yog hnub dab mas tsim nyog peb nyob hauv tsev, dab thiaj tsis los ua cas rau peb os. Nej sim saib seb, lom zem kawg kiag na. Muaj dab Suav tib si, dab Amelikas tib si, muaj dab Thaib thiab, tseem muaj dab Vajtswv thiab dab Yexus tod thiab, tab sis mas Tswv Yexus tsis yog dab, cov tod yog lam ua xwb. Dab Vajtswv ne, dab Thaib ne, muaj dab tuag ne, dab dab tsi li ntau yam dab tsis paub tias yog dab dab tsi dab dab tsi lawm. Saib na, qhov no yog ib qho kev lom zem rau sawv daws xwb ces yog kev lom zem xwb ces ua lom zem tsis ua cas. Nej ho xav li cas xwb? Yog li ntawd mas tsim nyog dab hnub peb twb tsis ntshai dab lawm mas ntshai txij no mus yuav tsis muaj mob muaj nkeeg li lauj sawv daws. Txog dab hnub ces tsis tas ntshai dab li lawm na. Ces peb mam li sib ntsib dua, coj sawv daws los saib li no xwb, thov kom sawv daws lom zem tib si. Sib ntsib dua.